Kita basiya. Na di ka panun antu ka, kuana, ngin a ikadua ipagidsa ku, kena rangka sa wala. Upama ka makalampas aku sa magabi, ipagidsa ku ngintu kabatal su puasa ku antu mambu? Alhamdulillah. Basan kanu Allahu Ta'ala kanu kapamikay nengka pedsabut kanu agama. Ugaid na ya tu itagu sa ginawa. Ya kakan nu i kawagib a kabuka nengka sa di ka ren papanggu sa ulian a pan a magrib na pidtalu nu Nabi, la salata bi hadrati ta'am. Di pan matalima su sambayang amengka nakambetemu kanu kapembuka. Ngin i maana nin, buka ka pan muna bagu nengka itunay su magrib. Ampun Ustaz, itu pakai situ sa perwa. Na panun, Ustaz, su matunggu i hadis na nagayun sii Sahih Muslim sa ki Tirmizi. Anu pinagayunan niya na saben-sabenal, anenu Umar Khattab, kinabuka nu Nabi, na bagu sekanin minuka na midsambayang muna sekanin sa magrib, tu pan na kinaped nin su puasa. Upama wala benal matu na hadis. Ya nin maana pinandayagut iyan su Nabi. Okay, na ubat tu kali kemain. Anu muna tunggu hadis, di ka betetawi, Ustaz. Di ka betetawi ka pidtalu nu Nabi. Su taw tig nin na katawan aku nin sa talu nin nira ku madtalu. Na niya dapat talu tig nin na anu alin sa ke naraka. Uway, uway. Na niya ta siya pendiskan Ustaz. Na binatya nengka na hadis, enggu ibabagi ku antu a hadis, enggu tu na talu nu Nabi Muhammad i entu i, umengka lemampas ka kanu magrib sa kabuka nengka, na da ka pan tagu sambayang. Di ku katun i namba, bandu namba pagkayatan, na di katun i hadis a kinatalu nu Nabi Muhammad anan, sa pangindalan nin su kapantag nu puasa, apabila ka lemudep su magabi ka u nin pamatabal su puasa nin. Da bun na matalu nu Nabi, enggu da bun katun i hadis. Uway, na pamikir ka mangagi ka basi matun nengka. Ka entu ba i ipagidsa ku antu, Ustaz. Entu ba i ipagidsa ku antu kagina gandari i hadis a niya. Atawa, maya. Gandari matalu i hadis a niya na betatawan merakan ito, na katig ka, niya ba i kapiya nin katatawan. Uway, na di maya. Pangenin tanu sa Allah na kaumanan su inugut tanu kanu Allah. Alhamdulillah. Ugaid na di kapakay a edsambayang i taw sa magrib ya tabia makabuka sekanin. Kagina di tanu kuan a tindeg sa maya a gauna saitan, tanurika, da man saitan sa niya ka amengka ilay nu hadis, suffidatis shayatin, endaw den i kinauma na Ramadan na ineketan su manga saitan. Na di ta makua a tindeg, maya amengka liya kumuka na gauna saitan, ka di man mangagaw i saitan sa mapia a galebekan, ya pan maulian sa satnin su manga taw a pagtuntut kanu agama. Takbir! Basan kanu Allah Ta'ala, ha? Allahu Akbar! Di tu kuan a tindeg i maya muka ku banay kagina gauna saitan. Ikaisa, su saitan na ineketan sa timpu na Ramadan. Ikadua, saitan na di kemua sa galebekan a mapia ka ya nin kuan a galebekan na sasatnin su manga taw a bangimbenal kanu Allah. Na entu ba i saitan. Ha? Na pangenin ta sa Allah, da saitan saguna, da saitan, ka ineketan su manga saitan. Engka enggalebek tanu, di tanu ren enggulan endaw ren san i pidtalu na di tu diskasan, ya importante aren kanu manga ulama tanu. Ngin i sabap nin, apia su tepung u kanu ku nu manga ulama kanu kinagkataw na da ku magaga. Silan na manga ulama, upama ka ilen tu i kapuasa marakel i di pakatidtu. Enduken, ikaisa. Aren tu sakali silan menda keman, Zol, amengka tinemipu i manuk. Na di tu enggulan intu ba. Ku ya nengka manuk i belendem, gagatiw di petipu. Ha? Na bali basan Allah, niya ren i mayura niya. Aw, alhamdulillah. Apa itu ba? Kapagali bun ba seni ba, sudah niya. Ugaid, pangenin tanu sa Allah. Kaumanan su inugut tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya masla, di tanu matag gemanat sa dunya, ya tabia inampun nu Allahu Ta'ala rekanan su manga dusa tanu. Ya ren siya maulian. Amengka muka taw, na u magaga bu, kagina bagidsan ku pan sekanu mandamaya, saki pemidsa ka, bena pinakapasangan aku na mapuko. Ya ku bu siya idsa pila timan i ngala nu Allahu Ta'ala. 99. Ngin i ngala umul nu Nabi? 63. Bena manga tegel i taga Rajah Buayan a niya. Mategel. 99 i ngala nu Allah, 63 i umul nu Nabi. I-times su kumba, 99 times 63. Pila? Gamit tu man i cellphone, no? Calculator, apa tu? 99 times 63. 6,237. Ilay nu ba? 99 Times 63 a umul ni Muhammad, 99 a ngala nu Allah, i-times nengka 63, ya nin resulta 6,237. Ngin a katutu na 6,237? 99 ngala nu Allah. Su Allah, aden inenggay nin a Qur'an lu kanu mama a 63 lagun bu i umul nin, a ya kadakel a ayat nin na 6,237. Na entu ba di magaga dumiskas. Ha? Ugaid na ya tungguan na mangagi tau. Ha, pangagian sa mapia. Upama ka nia ba i kapuasa, apia su manga minatay na papapitian pun. Endu kanu ustaz, di kapakay papapitian i minatay, mapakay asal makua i sarat nin. Ngin i sarat nin? Papitian ka i minatay, ugaid na padtarawi ka. Na ngin pan i kaped a alat u manga yukes, papitian a lagum. Endu kanu ustaz, haram a ipitila i lagum, di ku madtalu i haram enggu di ku madtalu i halal, ugaid na imbalingan ta sa hadis. Ngin a hadis, ya ipitila tig u Nabi na endu i kuyagan. Na namba i kuyagan ka lagum, na namba i ipitila nengka. Ugaid na lu nengka inggay sa pegkan sa lagum. Na makastu, lu ka sa kasupa a lagum. Pila ngibu i agan. Na ya tami sa kasupa bu bagas. Pangenin tanu sa Allah, langun tanu na tutulun nu Allahu Ta'ala. Pangenin tanu sa Allah pengganat i Ramadan, iunut nin den sa naampun tanan su dusa tanu. Pangenin tanu sa Allah, su manga yukes tanu lu sa lingkab a kubur. Endu i kaserpas nan amay maitu, ha? Ya nengka bu edtalu, ya Allah, ampun ka bu si ama ku enggu su ina ku. Lu silan sa lingkab a kubur, makagedam silan. Ngin i edtalu ni ama si ina? Ya Allah, nggalebek ku lu sa dunya ka da katanudan ku a maya ba. Enduken ka pakatangka ku den sa naraka, pakapulu i pangkatan ku sa surga? Ngin i edtalu nu Allah? Su manga wata nengka a ginanatan nengka, ipapagampun ka nilan sa laki, namba i ipedtalima ku santu ba a dua nilan, itangka ku seka sa naraka, ipulu ku seka lu sa surga. Ya bu makaidsa, ya bu i 20 i Ramadan a nia, ngin i aden bun sa lekitanu i nakapasawit tanu si ama si ina lu sa lingkab a kubur? Alhamdulillah. Ikadua, di aku bu mapangeni sia na entain a da pun makabegang na begang den amay maitu. Sambi ka birabi 20, ha? Bali sia bu taman, wassalamu alaikum.